Game. Game. Game na. Ilan, isang na lang, points lang. Oo. Madali Rock, go. Rock, paper, scissors, shoot. Tumalon! Talo ka na. Loko! Close your eyes. Ano tayo ko sa'yo? Ganun. Close eyes. Dali na. Dapat may harap sa gitna. Close eyes. Pikit. Hindi kasi nakikita eh. Oh, close eyes na lang. Dapat ganun, blindfold ulit. May harang sa gitna. Dapat may merong tagahawak ano. na- Ay, talikuran na lang kayo tapos bigla kayong ano. Okay. Oh, go. Biglang gaganon, shoe. Yung shoe. Shoe. Eh. Wait lang. Usog kayo. Usog. Usog. Lapit. Okay. Baka may kumain naman. Hindi. Bilisan mo ikot Go. ha. Rock, Rock, paper, scissors, shoot. Dali nga siya. Siya panalo. Bulok naman. Dali na. At Tamara. Mara, our turn. Ah, dito. Dito. Move. Ah. Back. Back to daddy. Beat me. Ah, go. Rock, paper, scissors, shoot. Wait lang. Go. Rock, paper, scissors, shoot. It's okay. Okay, give them $1. It's okay. Balik yung pera. Daddy. Balik pera. Oh, come. Okay. Okay. You gonna play with me? Usog, Derek. Okay, go. Rock, paper, scissors, shoot. Oh, go. Bulok si Derek. Yan na, go. Ganun ako kanina. Ewan ko ba't ako naggalon. Move back, go. Rock, paper, scissors, shoot. Oh, game. Sino na? Halaki na lang dyan. Move. Go. Game na? Ah. $2 na yung hawak niyo, ha? Yes. Ah. Rock, paper, scissors, shoot. Wait lang. Dali na. Dali na. Ako nga mag-ano eh. Go. Ikaw mag-ano? Oo. Shoe, haharap. Rock, paper, scissors, shoot. Panalo na kanina ito ah. Matalo pa. Sisura ako kanina eh. Ay, isa. Talo. Dali na. O, game na. Mat yan lang. Mat lang yan. Gagamitin ng mat yan. Tandaan mo. Ready? Rock, paper, scissors, shoot. Wow! Panalo na wala. A game. Yan na, ayaw mo pang sumali ha. Go. O, magpatalo na daw matanda. Eh, pa ano? Ready? Ba? Ready? Game. Rock, paper, scissors, shoot. Again. Rock, paper, scissors, shoot.